Bienvenue dans un monde magique où chaque histoire prend vie. Loin de toute neige, dans un endroit que les saisons semblent avoir oublié, un petit pingouin vivait dans un calme intemporel. Pourtant, lui seul pouvait l'entendre, un appel tissé non de son, mais de désir. Il voyageait à travers des déserts silencieux du temps, à travers des souvenirs de glace qui n'avaient jamais touché sa maison. C'était un murmure d'un monde qu'il n'avait jamais connu. Et ce soir, sous un ciel épais d'étoiles inconnues, il y répondrait enfin. Commençons. Dans les anciennes grottes de cristal de la montagne Skyfall, où la glace pendait comme des lustres et la lumière brillait de l'intérieur des murs. Et voici Echo, un petit pingouin réfléchi qui écoute plus qu'il ne parle. Il ne vit pas avec une colonie, mais ici, dans un glacier éternel secret, loin de toute scène. Alors que d'autres créatures des grottes dormaient ou se faufilaient, Echo collait son oreille aux parois glacées et écoutait les sons d'autres mondes. Echo chantait. Il y a un garçon quelque part loin où le soleil est chaud et le sol est sec. Puis, un renard se glisse dans la clairière et lui dit: Écoute trop, petit oiseau. Les cœurs ne font pas de bruit et tu n'es pas fait pour la chaleur. Reste ici dans le froid où est ta place. Mais Echo ne pouvait pas l'ignorer. Un faible battement régulier, boum boum, comme un tambour qui s'estompe, puis une fissure révèle l'aurore, inondant la grotte de lumière colorée, un appel silencieux. Cette nuit-là, avec les aurores boréales scintillant au-dessus, Echo se dandina vers un tunnel caché, dit être sculpté par la lumière des étoiles anciennes. Et ainsi, il partit, une petite silhouette résolue, encadrée par la lueur surnaturelle du tunnel, marchant vers la lumière. Pendant des heures, il marcha plus profondément dans la montagne, guidé seulement par le son croissant de ce battement de cœur solitaire. L'obscurité devant n'était pas vide. C'était plein, une belle profondeur, inconnue attendant d'être entendue. Echo glissa dans l'eau sombre et glacée et commença à nager plus loin qu'il n'était jamais allé. Au-delà de la portée des appels de sa colonie. Des jours passèrent dans une nage glaciale. Passer des icebergs sous des cieux flamboyants, ses nageoires lui faisaient mal. Le froid s'intensifia, la glace se refermant. Il atteignit une rive de pierre et de glace. Le ciel pleurait une neige sans fin. Et dans cette dure et belle vacuité, le petit manchot se tenait, un monument à son propre voyage épuisant, un minuscule visiteur couvert de neige, absolument résolu, comme s'il avait traversé le monde pour se tenir à cette porte. Le petit manchot parla. Je l'ai entendu. Léo. J'ai entendu son soupir à travers l'océan. Et je suis venue aider. Tu as le don d'entendre les cœurs sincères. Peut-être que c'est ce dont Léo a besoin. Apporte ça à Léo avant minuit. Si tu échoues, Noël sera perdu pour lui à jamais. Médaillon en main, Echo affronta la tempête de neige. L'échec signifiait une chose. La lumière de Léo s'éteindrait à jamais. Il l'attacha avec un fil magique. Le médaillon pendait là, pulsant d'une douce lueur rythmique. Il respira, puis plongea dans la mer sombre, avalé par les vagues, guidé seulement par la lueur étoilée du médaillon. Mais le chemin vers l'île des phoques était gardé par le chagrin de la nature. En allant, Echo atteint l'eau chaude. Reste avec nous, Echo. L'eau est chaude ici. Personne ne t'attend. L'eau chaude scintillait. Chaque âme à l'intérieur se tournait vers moi, leurs yeux suppliants. « N'entre pas, ne sois pas emporté toi aussi. » Mais il ne s'arrêta pas. Il fait si chaud ici.
Le soleil ne se couche jamais. Le fond marin s'éleva en une falaise imposante. Dans le silence soudain et immobile, le médaillon sur la poitrine d'Echo vacilla comme s'il retenait son souffle. Pour la première fois, Echo hésita. Le bleu infini se déplaça autour de lui, laissant une pensée silencieuse. Quel chemin maintenant? Annonce... Je suis juste un pingouin. Le Père Noël a de la magie. Que puis-je faire avec mes petites nageoires? Enfin, il vit le Léo sous la lumière. Te voilà. Ne t'éteins pas, petite étoile. J'arrive. J'ai promis. C'est bon. Je te vois. Je ne laisserai pas ta lumière s'éteindre. Le visage de Léo s'illumina d'une joie pure et incrédule à la vue d'Echo s'approchant. Il avait nagé à travers le froid et l'obscurité pour l'apporter ici, et en plaçant le médaillon dans les mains tendues de Léo, une certitude tranquille s'installa en eux. Tout allait bien se passer. C'était la fin du voyage. Avec une grâce calme et délibérée, Echo s'approcha, offrant non seulement un médaillon doré, mais aussi l'espoir même qu'il avait porté à travers des mers glacées et des ombres murmurantes. Une petite promesse radieuse tendue dans le geste le plus doux.